Umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Ine omwanchi umurigereria numanyete nga engoko yawe nibwenete kwegwa endagira ase kerengo kerikiganiri timaiti gose numanyete igo ase dikulia rero nakoretire goika ime ya Buturi igire ime ya Nyanchwa ase county ya Kisii ase na mutalire omurimi oyomo uyu okora obutugi bwe chingoko ande muno chingoko kiri kimanyikanite ase okubeka amagenuka ekimanyikanite buna layers ase chingoko ekyo nochikumayangana gichikwegwa endagira umera nainche ime yo murumuri bw'oburimi n'obunda ende tusange amange na kumanya amange agatugutara abarimi au imena isiko yorogongo rwausi tusemya na kumanya amange na nituamanyanga oburimi nabwo esiro ase tukulia rero ntse tuchikonyora obosemya kurwa ase omurimi itu ande muno tuchikomerana no mumanyi gose expert ase field yega gose ase amangana yega oyore kurwa ase company ya Sigma Feeds ntuchikubwatira na baro banyarko babago tusemya nga omurimi ngere ngo kikiandagira bwente kwa enda enkoko yae endagire yiga na kibwate korokana nabo igo endagire yabo madini kibwate ali akonye ngoko enda kobeka ligena lile ligiya gose korosia enyamerengia elia ye umurigereria gose umurimi uri siko gabu onyako bago kwegokia n'uburimi bwao bwa butambe igo tubwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News tubwate wetera ase website yetu na www.ndizitv.net igo tutorandira gusanga gose turasanga no murimi itu anya kuba watosemia mange na gutumanyia mange tokasuka tutorandira gusanga ase obwamon kuna butambe ni gongoro kwa Mildred Momanyi igo bono ase omurimi itu mbia mwana sana litangani ase ogotwanzira utara paka gaigase omugondo ane muno ase faide muri wete senigeti kya Ndizi TV kora mutebya ainingo nandige gaituri asa marieta ane onkoro kumelike muntu tongi igemenyete igase Buturi Nyanchwa no menyete no mbwate nkayane no gukorera uburimi bwane uburimi bwagana buchagite so mwaka 2021 lakini kurumaya gaguna twali chingoko chikienyechi lakini ngachangarura na chingoko chikienyechi ngo ningaretirende go advance yake gochia step ende ngatarira umurimi uminto yo murengo kangati baisi agante bibinanga kingwana togutuga chingoko chiga ngachangarura structure munere gaiga ngagenda ngarete bichuchu narete bichuchu bili tukelimo bichuchu bili tukelimo ngabirenda paka bikaba chingoko china nabo ndiga chikobeka amagena bibwate challenge syabo kurwana lirende senji wa finance onye tubwate finance isaina na abo chikora go challenge lakini rende nabo gotemeka kunyara kwarana nchigo tete from the time go kugendera paka mna chiko gende chabere chinene iga nchibasa kole meru ndagera nyora nanchi bwate ndagera chinga kichonsi chigo tete bichire bichuche bikapa kabya biko chiko bachine na chiko kwa okwende biga saliya akara chiko tete korunsi ndabona kana chira tete limo nabona cha to chia chikimas ngaroro ngachia for 2 months ngakora kororo bagu indata majona ale konya kuchiburukaneri kyo kanzo ya chikimas karoko chiako likoro kuchikistat kuburukaneri asa maje kwanya kuchiapa kabya kina wo ikakwa yando ya kusani kwa chiburukaneri chiagendera gukina gwe chibwata kingi ngaru ekara chiako 2 months ngagendera ngachirete ngachenje chiroas nanda karo chenje chiroas bara to usuri bwa chikimas kwa burukaneri bwa chiroas kama guchincho tuzo cy'ubusubiri ona ngagendera guchia chiroas chikakora 4 months asa na chirende to byakoruse chiko cyane cyakore tumutinyana nenusi akaba cyakore mutinyana nenusi chikasoka kubeka amagena igona kaba chikasoka kubeka amagena ego kubanya cyabeka amagena ricyabo kira amagena cyasi gitega kingo kanga no 50 kwama guchinjira ikireyas igo anda kenda kora ni maiga utarekera baka asoko yendagira ya layers singo kechiga kwatebira abukare ngo tubakware chingo ko chikenyeji anda kemo musutuka musitiba ko karabone tubantu chingo ko cha layers na aliko ile na rana ngarona okonyora kwa kore na ndo mo bwa tusikirimono no bane tukori gari kwa rana ndio okonyora kira gusikia so mo na tubwata abana bakabagane kiri cyanaje
wona bokora na nkinda nya na nche muno na nya gusiro muga konde kara bwatu nera ko fees na nya nya kwanda bana no de kara bago chere school anje ngaro na tigandi kwenda era project ya gaiga kanya go sugana cha twise kara bana ba kwanda school na ba no so pingi kwanda na ko ngachi kanya le cheki anya kinchi ko yaro ko ya maitachi ya na ngara ta na ta gitu kana awe te chinga na bo ndo na bo chire buya kaya no nche kara bana ba sa go school na ba ko nyara ko so pingi na ba no ne te ba kara kwachi ande kara ba ga school tingi ko nyara ko kara na ba nga kere sin na ma ba ni kere sa yo mo ko tingi ko nyara ko yo mo ga ngo musinje beta na nya chira sa na ni ya ma na chira na ko mo mwana na ndo tumia hadi school sa ga ka chimo ke chiga ntuma tenga ke chinga ko ka chiri cha tuara gusina marwa ire au anda ke ekero kuligeria ko yekenye je kero kwari ko yetuga nabona yo na kwacha kire ya anda ke challenge ya marwa ne ro challenge ya marwa ko ba ya le ba ko ma ga ra kinde muna na cha ko tuga chinga ke je ka na che ta le sa ba ne ta le no ke ko ba ntre ne tuga ka ne cha terie elio kwa chinga ke chiga mario from the time go li tukezi ngati ya vaccine Jones pipa ke 2 weeks wana kureli mnando chengo kwate ma kwenda masalti ya mnawo tia mario ga yose woja na nya kora challenge si uburoire na won korona buya chire ane nchanya kurwara na boko nya challenge si ko migana mega ga chire resume sa urikira abe no ne kera kinende kwa nya mo ya kura kintali buroire igona bondo china buya chire nchanya kurwara karo kwate ma gi so munya kitali na wa tabati ngoke jira ile kurwara ekero ko compare obo tugibwe chingoko ane mwana chekenyeji ne chiga akero kuligereria chiri chingoko chinyinge tugwa tugete chekenyeji na kichiangana ne chiga ni rengachi yoga chinyinge tingo twa na renga pake miye ya machekenyeji batiga bono kwa konyora chikoragera chingo twata konyora chiro yoko chioni njigwate challenge bono kwanya na chikorie ndagera chikonya korie ndagera twata konyora chiro ngonya koragera chiri kwanya no spend mono kurumu huko kubwa kero bwate chiga chale asi echikoragera na nchegorere ndagera chiro choka na kwanyore esabuni ya kuroro igeche chikwegorera kubwa chiri chikwegorera ndagera abakara chata kiri kubeka echikwanyore ndagera yabo choka na at least na nkonyore waka no gwa ukolenda chingoko na kwanyore ya kwagura no fasili kweka na bana bintu binde wasikia sefani chingoke chiga anda kengale ngogo chirageriri tuko kyara gwatebirenga kwibona lite ayego chiendagera ya Sigma Feeds muna tuno mwacho mweregero lya nyara ko bango kumanya Sigma Feeds ne company ere ase enseto ya Kenya yana ne mono ekoligero lya nga na ki etugo yawe ekonyore ndagera kebukero nandi ndagera ekiranete igon nere yo buna omulime nyara ko baga otebya buna kwa endagera ya echingoko ndikukumanya ngale ngo korageria enda chingoko ishauri nande bona njengo chibekero gosubwana ma bimbwate gepimo ngobeka ese ga kero kuligereria bintu mbira gambe kwenda gaiga ngotibeka na kurumo inombiro bona njengo boko gosubwana once mambi gepimo kelingo chiabo isaine chiali for the whole day na mati na beka ime aisaine njibona ne chinsango time choka chocha na gusemagena nande na time china na busemagena igona bongo korai bona iga kora tor kyangenda gere yinka yere ende turatema kubekera chingo kechiga torare kose ndagere yane yasigima no erega iga nande njengo chinanya leta kurwari nere ndagera igo ekena kingo taureri ekena ke pimo kyane mbwa pengo pimira chingo kyane na chibimira chitrafu echisato na chibekera for the whole day nchisaine chikobeka chiko lidi tukoligma chitabwate ni program ese ntu kwachibekera mambi tutaito chibekera nsininiga torenga na kichiko linchu twande neye yesanire ngagerete otoroki na kyokobeka kora atoroki ngo na kyokobeka ndagire yiga ngo chibekera ego nere ndagera bene yasigima ngangunda orokia abageri baito banyara ko bakora ngono aso mwanchu muligereria ene ndagera ekorwa Sigma Feeds mwanchu muligereria nangandete kumanya ne company eroro aso kwane kyange tugo yao ngonyorere endagera ere ase bwate amadini aisaine nabo iyo ekogeranga etugo yao enyako bagekuragira byage kubigutabya nabo iyo ekwerige salire igoro mono igo buno kurigeria ndagire ne bwata madini a nkornero ne bwata bumwa mugete ne bwata chikumya kurwa sex party itunga ngibakorosere ndagire iga nangi ekogere ndagire yabo ere aterine gose ere
era rokana koba engia mono kubwacindagira cinde toro kyango muno kwekera oisa kuri rima igamna naci bekirete mambi cigase kuragera imbege to boisa inema abako usigana cibekera beka igo magucha naro beka bona baba singo so imenda sa tiga sumukiane esengo beka ko rusuko ndongo sa marigio kana macho kango beka na magena nje ngo rusuko igo eke mambirio ko so kwa beka macho wakora na macho kango beka na kora na wane ndage kwende bi chisabe sine ngo kora ko rusuko no kwa busansega kwa korana nono kwa busaiga nkor nyaro tu kwa busaiga tuli so ime chiko imenkara wasatu biyase droppings chiko gendase ndegete bijanga biyo nabona twagojaga iganya soko toro kibia bona nsega iga ngoreta iga chiko nakorora buya iga arabase twabusa ubwo gato kwana twabwanekera ka twabwanekeire nimbata customers simba maeta karamba chingoko baro bago charende baboli bairo buyo oiga ngo bwanekera bwo mabuya wabe condition yengia wabe buya na nchira bango bekere gitiche kyana ngerari abongo beka ime nanyora chinyeni ose nabongo boira mugondo simbwate megonde nagenda nabekera chindagera cyane kara bwate bole gisasi aho chikasa machigocha egunirie ya magechire igoro mbegete 500 yona bwango yekasa ache ko ichiguni 15 ekaira nandi nimbwato bonde chiguni chinde nchiro around 15 na chiro chire nyomba bona yo nkwane kera nchemba mati tingonya koligi chiro mba mati chingo cyane muna chira nimbwato bwo ngo chabale boy endagire yega karobegete binte biga oso kombe karobegete binte biga ni feeding trucks nti na botinga era bashikoro kugo akero kubekere endagire nkobere wasted ga mono nkagiye kobe wasted karo compare feeding trucks chirega na chibeka chingo pachinde chiara kwa swati yakura obo siboli kwa nyabo go itaga uchinso bonge lakini bona kana na ro satiga nchitiko nyara gukura nindo sati no sekolege disa ndagire ati yitege toro bona chiko liga chiakora cyane kunywa maji chiko li chiakora cyane kunywa maji ngabane binde beka ro satiga ngoko nchitiko wesi wosi chiko li wesi ana kuna yoko nyora chingo kechiao kurwa kera emate onyane yekenyeji nabo kujyokera magana inyagutura gichinya comment kan kuri ndi chiganchi bwate enchire ngao yoko chinyora kaya yoko nyora ku chingo kechigango yandali eno kemu bwata abanyagitari bechingo kombarororo na ogopukia ali eno kemu bagopuke gwapuki in advance bakoletere karo baletere kwagenda gwakana kwa guchingo kechiga gwachireta ne chat nero bago kwa yo kulenda chingo kechiga na maliogo no nkurusi ngoto tebenga chingo kechiga igo guchinyara kurwalia ase ene kemekera kwenda gotebanta chingo kwa layers gose improve keje gose ne kyote ngote gali kwanda gwata banda gitereas gose gwata banya improve tyota gete kwa ego chiryo na cyo gupuka ekero gotuga chingo kechiga kurwa ige chuchu nonye gwatebanga ne ndagero guchia obole ndimboro bonge sana gose factors inchiri chinyingo kuba kukurigereria elinde likwatuga chingo kechiga ana kondiri alingige chuchu obole ndibuaye na kikware koboro na kikware ko gose na kyora abo compene bwe kienyeji iye karo bichuchu ebigo karo ko birenda birebike ibigane tiriberera lisaine bona rende sa otura abatu bansi tonyore chi mangana yestima na kende ena ariko beria mache na bekari ese bichuchu bire megali na make space yabo neisaine abo kendo botari go chime na bituba bya na bekera kero yestima cyaro cyanya ko bero kina mache no begete elioga no begete no wosi no begete bikonya ko ligali after 1 week bichuchu bire ko nyabya bere bine akara bibwata libira lisaine ngo bichuchu mbita getubo kendo ebita getu libira lisaine ko nyabo check ande kana na leto litanganya na ya challenges kiagara libire bitangani go ikora ale mali se bichuchu bire oikobero orende delioka orende to muno mwana obekire na asali kengwere mwana bichuchu biri gokonya ogote kiasi nini kwenda kwanya mbibasa gokoraki mbibasa kobera amo bikwe bona gokora the first 3 weeks ore mali okorero okorara na birobyo kwanya ko birusani gali okora bya kiramo kwa birusani ga byanyore mbeo bibasa goko lakini byo okora matugato bona ko byanyore support byanyari gotana byo kanko nyara biri korara asibire byo ka binyana abo korara na ande bona bokwanda korara kana ande wacha kwa bira na mwana onde bwese umwe robete nasali okwenda kwanya komoro chine gasi ngo sana ko ulitanga the first 3 weeks laziko na challenges lakini lazima uchitole kama bonye bwese tikokore gasi mboro goikabwira basi ende yose no mukyo okora umaye konyora igo bano omwancho murigeria nigo toganete gusanga omuruburi bobole minobonda oyogochera botambeli tukolia Jumaine ensemble nusu goikachinsa ibere ne nusu cyamagoroba
ekero togusangana gukwana amange ngati togutara abaremi isiko na ime yorongo rwausi ase tukulera nigo togenda gusanga igoro y'ekingoko kya layers ane mono ekero umurimi agana togotebya niga gutumika endagera Sigma Feeds abose gukumanyanga endagere yiga mboto bauti kebwate kurwa ase chindagera chinde tobote ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo gotomera SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ugabo edire cyako batogusanga ase obwamu tetara lesu mutumukakigo nkoira naturi Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV obwansu bwomugusi mwancho muri na ndine tunde ya kabere twasoire imiyo muruburi bobore minobonda oyugo kirabotambeli tukoria Jumaine ense ya mone nusu weka chinsa ibere ne nusu cya magoroba eka nago tebya lyo muchakano nago tebya ngali tukoria rero nigo tubwate umurimi uyole omutugibwe chingoko ande mono chingoko cyo kubeka amagena neko nago tebya amagena nigo nago tebya nigo chikoria endagera ekorwa kurwa se company ya Sigma Feeds aso mwancho muri ne company eroro asoko ni kyanga chingoko chiao etugo ya ende yonsingo nyorere endagera erengia egose endagera bwate amadini onsipi endelio onyorere igesali goromo nerige selio nuriro chibosi bwane gaiga unagorigere tigaiga nigo ligesali ligi ya kegima ana magana yeli tukelimo ebori yango na kiendagere yo etaliengia igo nurigere tigo muri nachikinya kwa gotebya nga amagenaya na kiakorire gusembore ndikiakorire elio ane kiringa osoikeire asekerenge keiga kyogo butwara amagena abuna yaiga igo tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo tumera SMS gwetera ase nambe yo erase screen ya ugabo koseba igo nabo tubwati gwetera ase website yetu na www.ndizitv.net tubatse kusukaga ndao tubwati ende tunyako batugusanga amange aso muri mitu twakwa ne kurungo cha karoti twakwa ne goroje chiboko cha layers twakwa ne chikenyeji akero compare lige ne limbo atako kwanega igane na mondo chinga magena ni gara mandeke gima lige na buneli kagerete producer ya no libo chlige na lina ndeke gima ene liango ko bolo sene liembata liango ko na giara manene iyo ubo siboli bwa Sigma na ote no bosyobuya akero ko achingo ke chiga chikobeka magena maya ali buya bwa to mochinore yero ime okoli go karango kanerie kienyeji ile nili nene nande gali fresh kwa igure go mwacho muri endagera ya Sigma Feeds nere yagerire nga akoyora lige na lire na kegima igo bono ase umurimitu ase ekero kurigereria amagena ya igo gusekero kwabiri go gukora uburimi bwa magena ya iga amagena nare abarimi abange babiri bako bagoteba nga amagena narororo abacha abisalibye chiro bari konyora chiro bya urarigere ankiura kwane igori yari na rine riga ase no eno karo ko na limonta chuguri karanga eliga na lirinde okay yakaro wangu gantu bwate challenge ya magena ko rusiko ya country ya ko Buganda magena ya tusaliri chiro sana nande babagere mingo irabare mbaro bagote bariga na neriga lakini mbaro abanyamanyire karo bamanyete bagokira sa magena ya fresh from December kali ali ya ko rusiko arama bako nyalire machi ukaranga lichire suri lakini ndiri kwanza igabona magena ya igakara tukunya na babati challenge ya magena ya ko rusiko mbara bali bagatariga na neriga na nande mbara bali bamanyeta magena maya bagocha direct paka gaiga inchibo ananda na ne bakwinya kungakere simi nabayira magena abande naba kresimji kasa machiane nabayira magena abande bacha pakanga boya magena kuroro
no challenges cioro lakini ndo liko for customers ngoja bali banya kuira rinda strong glass na batokunya koni to kuguru bosi na twanya na kinda to gutumia so bimo abali bya bange nkubo abali chingo kechi cyale ya sabande bateba nigo chikuri ndagere nyingi abande bateba nigo chikutwara maroira mange nabande bateba nganchi ko bangiya ngekero kwa cia kuri kubeka magena tubwate so guchira kana ikora basemi ngo sikora batebya ngo aikero kwa rinde chingo kechiga nuro chibinde byansi bagoteba chingo kechiga kara kwa chirinde chibwate faita mono kubwa chingo ko chikienyechi kiagara kara chikire chikobeka magena of course korunze ngo tware challenge yo guchirenda kara utabwate finances chisaine lakini kara kwa nyari guchirenda chikire kara chikobeka magena chiko kwa kwigorera chioka chinyana ande kwa chicha kwa nyora nae kende kuruoro kwa chingo chikienyechi kunya kuragiri anda kinoko nyanyora arucio nyanyera abana use ni ngoko nanda muntu anda akagosekereria ngoko waragiria sama tukamange agosekereria ngoko wagana tuko none na miatane tu ne lakini kwanyora gote ne ribu ago kwa bona igona chingo kechiga nanda kara kwa chiragiri ntwanyora na obuyo ngo rusindo naoni nanda turongira simbora na chigure to kurunse chirege chuchu bona kara ngo chagochioni ngo chione kara after na sangiria magana na nyori faita kuruoro nanda kara ngo chigochioni enkurigia abantu barabali bichi hotel bacha bayira chingo kechi at once tindo twara challenge umuntu ira chingo kechi chonsi pi onga chibesa limo obuya bugo tuga chingo kechi gamboro byo obuya bugo tuga chingo kechi ga muna bona ya karo chibwata engo chirata nirigurire ise na chiragiri chiambe kera magena for 1.5 years nko nyore faida nande nanyora nango mbiyande tindi ko boru nyumba bo benko nyarande njira bana bande bakoragira nyumba nanda turongira ase karango chigo ngo chioni rigorire igo kubwa muna rina rete gicucu kiri tuko nare kugura nagure tigorire se bona karango chigo ngo chioni rigorire igo nanda after chiangeire faida nande chingo ko chibwate faida nyingoro che chioni ubuyo nko ninde amagina nko ninde ngabona chingo kechichire buya challenges ni chinga bari mbagwetira anamona kero kora uburimyo buiga bwe chingo kwechiga cia magena bose buri mbondi bwese bwe chingo ko kora tebya ngo chiga cia challenges ni kwa beri gwetira kora mutu kama iga wikira bona challenge nchiro chibesa akarota bwa chibesa chisaine na aba chigo kwa challenge akarota raikira ni chibesa chisaine gose kwa ati chikasoma cia magena chikaira njira kwa chibesa cyo bose naboko nyore challenge nande bona muna magina itu ateba naro nabwate challenge gure chire yego chiasoka kurusiko yarete chamu kwanya no bwata magina mange nyomba utarao nyogoro bosi ine challenge nakara uchigo chigeri chiro naro nabokora nyore challenge lakini aturongra singo chori kwanyora echire kwa chioni chonse at once gotebe challenge ni namono na magina kurusiko abaire challenge mono no boruiro siko nyara chiaru ari na borabu na bo chira ko challenge ko singo ke chigeri siko ra ka chiaru ari chikorwara chinyinga at once sa urchiramo kwanyara chiaru ari chinyinga nande chira kwere mo chiko asara lakini rende karochi rende to biyana maria wancha believe strong ni nande rende naboko nyara nambu yachire nabanyagitari naboko nyakobakira regularly kwanya karo kwara ne kasorende yosi banyagitari mbarari nakem naboko bakira kwa buri nengo ko yane yaroganirega na iga ngakindi yo kinkonya kwamya kuya maria wa in time wachia hekarogo set structure ga yichingo kechiga kuna banu bari mu chakana ngwateba nga ngwabwate structure yiga gose ngwabwate gifumukerega ekagera buna kwarete chingo kechiga gose buna kwarengera riko chingo kechiga ukarosige sumu gekoroka naiga handa kwisukurira lige sumu ikiga kwarosia lige sumu kwabwate kare usikurira nande osenkura semi umurimi anyara ko bagakumanye guri lige sumu bunekiga mbuya kikebwate mbo bikibwate matengo tabalenga ose go chaiga onya ko swasi chingo ko ime abo go shamarwaire nabo go sebe bitu binde bingao ora tebya ngo gure sumu okay yo ege sumu ege ga kere buya kusutia karo eto so imelio kana nimbwate bikoro to mwana karo ngobeka mache ime ngo soera ime karo ngobeka mache mali chingoko nimbwate bikoro to ngo soera ime goto likunya gocharo go chimali bosaigo onya ko gendo kwa rusi ora se ko rusi borire sa ora chingoko megali gobono imbwate bikoro to biko so megali na anda bana bamanye to nani nche karo baga so kuchibekera mache amaje oga karo to so mali na aruka to kubeka limo maambia karo to soka lakini ndendo buya bwa emboli na obosigo kubeka ko resiko amagena go rusiko resiko to liko so okere gento igo kora kuri siko tarunya go swaime amachoka na rakogera gwa swaime na ndo go swaime ekige kogera gwa swaime niringa na macho kuguchio na ande mambia karo kwa bokire
na boko chikorera cross monitoring kwarigereria gwachirigereria kwa droppings chabo mbiyachire kwarigereria mari kwarana ngokende na resparate kwanyara mbiyo konyanera resparate kwa na boko sonye rusi onyirigereria buyora na mochando kibwat lakini gokorora chigo chiasa iga gochigochi gokora kana ne gesumu kwanya chigo tabana buya iga kwamanya na chigo kechi mbiyachire lakini soko nyana go ikochi resparate chikirete kirikiri na boko manya no mochando na chigo kechi lakini bana anse ko lige droppings kwa rambi yachire muno munyagitari atwereste kwa raime mbi yachigo chesa okora chingo kombi yachire na ande go chore kwa monta magina bakara chirense na boko mana ninki kiagara tamagina ya nambi ga chance no bosi gwachi atoboke ninki kerega ugatika bele chi arwalire kwa rorende kwa ra kwa rekebisa nkora turenga chingo ko chinyinge bune chikenyeji enga kiye mbule nyinge tichiri kubeka magena anda kene chigana boy go se chiganchire watabawuti boke of course nabaji stress nera karo mubasoro monge konya achire stress lakini ndubata malyo ga tu chia stress na ande kare mbure nyinge boy go ko batwa advice chia malyo ga liwo ko bichigo chia stress egere chia kupne stress ni je mbura go siyo mubasa gote benero na bachibika ino kulende ne liyo ko chia manga ali oli stress ende chia ndra kubeka magena buna botambe na boy ko nkiora totebye igoro yo buli myogo bwechingo kwa ne muno kwa bokora semi yake yemingi bole mo bwechingo ko no biya bole tindi ko imo kibokombe ngana mugondo chikorema gongo bokorera ange igabora ange biya igango injina mageno ka kipete bosibwane biya gongo nyara na bole okora bwanga sobora isi okora bwanga sobora isi injibana muna bone kana sangiriria magena na bekire chindo gaiga igono no bosina chibekera mambi na chibekera na maje lakini tiga sangeri tindi ko boli bokombe ngana chikore mamugono kanga je sugumesa oke ngae manye ko chikoni igono no bekera kwa bo kipiri ko busana wachiko toya challenge lakini ka cha ko ruliga sa ko nyaliga sa asobu angulire buya ase chingo kechiga buna chingo ko chekenyeji ro china bogo chao bonyansi chiralia oburukani suguma oburukani na kende green seeds anda ka se chiri chiro chongo oburukani guchire emaliyo gani amaliyo yani ko oburukani we ndagirende chi green bune sukuma karo twata to kole to sio wasigima ebaro tebeti bubwate korende chisa ine chonse mbubwate vitamin B saine mbubwate kerege ento chindagire chonse matine saine endagire ngoke gwanta gukora konyora ngobona kara to kuchio sio wasigima ntu bwati wasi kunya kuri sukuma kunya kwa chingo no bosio bweka ngo chiana nro chamagina chikurushi na smart ngana ya ugochia se umuriro ito bweta Senkandizi TV anene muno yo tete guchigo chaka uri muno boiga gusoyo bwate buri muno boiga lakini ubwate challenges nkiora mafembe wana karo bwate challenges aso mu boiga ntu bwata banyagitari baito gali enokem nabako gendo bagwati baisi bagotebi ngakyo gwanta guchaka buri myoboiga no buri myobuya ogokora muna yese moya bangina muna into kara twale ko bera ali kanisa yaito abatu ale ko gotebi guna kanisa yaito nyanchungo genda nabato gotebi na kipinde kara to yasa bangina na bangina nainu akarora asenka umongina manyana inkyo gwanta gokora muno umongina asenka ogwenta nayo ko support mugaka kara gokora nayo gwa support abana baho tago ikaransa busaigo igobona nabangina ngo baimisana egento kigana bakerekia nabo mugwenta gwekara kali kara muri chinga cheino onyore geticha kiao nyore bingoko bune bina to kunya gusabirira besa ngaki na ngebesa mugako nyana na bana go support na ya go support to basako bo musiga asali kwanyana na no batebesa ya kurusi mu ka trisi ya kale ko none kwende shopping ya mumire kwanyana na en kurusi lebesa kwa mu surprise ukumnake umongina na en gwanko nyaga kwanyana na ne kwa moire no 15000 kwa gachete kwa kunde geta se kando iga kwa mwana ero smile o abana bagende school igobana nabangina mokerera igoro na indi mokora at least egento kerago konye asobo moboiga to kunya gusaba kerege mbuya muno sana mama so twanchira gocha ase family yao gaiga kolende to akire ngambia muno asoba semi bukwanya ko bagogotwa igobono aso mwanche muri weta Senkandizi TV ko igure buna omongi na gose umurimenya ko bagototebia yakuba umusigo gochiase omwako kitarira galia ase company ya Sigma Feeds banyako bawo kwendagira banyako bawo gosemia naki ogotuga chingo ko chiao ende na nyora magena buna yega na yonie anya to kunyara ko ni magena imbabu atendagira ya aina chionse bila utona one sese onie postali boigo na bago teba igo nchikumera na nto chikumera na ase nsema ya to naba manyikurwa ase company ya Sigma Feeds bachunya ko bago tutebia nga narali ali batubwate gusenarali ali babwate ase ko lero banya bago tebia nga ekero gotuga chingo ko chia layers
ndagira kyo bwante guciana boigo bole nikibori boganiri go tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bo tumera SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ugabo tubase ko bagotubwati ase website yetu www.ndizitv.net tadana somo tumokakego ngoina natuli Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete otumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi mwanchi umurireria koruto chagete umurobori bobori minogonda sinigo twasoire asenseme ya gatatu inga kitogana to kwanda chigoro yechingoko chikobeka amagena oka chokobeka amagena oka anemono chingoko chia layers nigo omurimi achitugete ase twabere tokobato kumotara ga senseme ya buturi toja kobato gwesemia amange kurwa ase ensemo yaye kona senseme ya gatatu nigo tokuchikomerana no mumanyi kurwa ase company ya Sigma Feeds ekiye kugera twaleta omumanyi kurwa ase company ya Sigma Feeds nigo omurimi anyara kubaga otebya ngendagira ya nene mono nigo kurwa ase company yiyo na kiye kugera chingoko chai chabere chiko mwali gesadeligia nabo gosera konyara boruire bonde bwese na kiye kare akomoreteire aye omurire wete sen Ndizi TV anyara kubaga kumanyanga mbitambukiro kibiri bakubwatia goserinde nyakubaga gosemia ayo murigereria nyakubaga kumanyanga ningi kerikega neiri erinderio onyakubaga konyora endagire yiyo na ayo nyora ligesadeli ya igoro mono ngoto bwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bako tumera SMS gwetara se nambe yo erase screen ya ugabo tubase ko bagotutomera gosito base ko bagotubwati ase website yetu www.ndizitv.net nigo bano ase bono igati turasanga next part yeito gosomo manyoito endelia nyako bagototebya amange karibu sana Chris. Asante ndiama Gore company ya Sigma ndiama introduction yao kora tebya ngai ningo otebi gore ya company ya Sigma asama lieta ngoro kwa Chris Monda nje no mutaalamu wetuko yako korane company ya Sigma Feeds na Sigma Feeds ne company ya Karosi Chindagira Karosi chietuko aina mbalimbali chirito tenga moya abone chingoko chia magena chiko kuleas nejere gaiga moroche na rato Karosi so egasi tonoko make sure omorimi onyorira mapata aisaina na ndara manga mono gwetera so koragiria ndagira ya Sigma Feeds ase ndagire yiga bona umurimi anyara ko bagatebya ari kurari muchakano batabiri ndagire yiga yoka abere gakwa chingoko chiayo ando tabiri ura chingoko chikoragira kwa tebya ngungi kerikeganeri asomuremi nande bi kyabone to kubwati nkerengo kyabone to kubwati endeli kwa ndagire yiga matubone tuko onye nyinge naro na bugusala aro nyenge na bugusala basemi yango nkigeganeri itangane kabisa ekero murimi aretire bichuchu umurimi nabwate chukumu yoko make sure nga engoko yaya aragiribia kulingana nekera engoko ligeta kerikindagira kirendagira nebwate kerengo kiaye engoko ebwenete kwagwa kuchaka buneke chuchu kego chaka muna kego kina mpaka buneko beka magena yesa kuro muwekano endagira ya layers chiko cha magena tubwate chikategori 3 kire chaina isato togo chakera chicken duck mash n'engoko egechuchu ge kuria
kurwekero kere egeke kirituko mpaka gekuri mitinye bere igo endagira nere agwa stoko tabi gechucho kemo kebona kuri chikiro nonya chikiro ibere chie endagira ya chicken duck mash kuru mutinye kurituko litangani mpaka geka mitinye bere kuruga abo tomanya kugenda endagira ende kubwatia ekere gechucho kego chigaswa mutinye gatatu tomanya kwendagire korokoro smash kuro smash enko ke kuria ama gechucho kege kuria mpaka gieka emetienye enene nusu kurabona noto tanga enko ke yabire bona yachakire kubeka rigena kero chingo ke chachakire kubeka magana bona komanya guchaka guchenche ndagireria kwachaka kunyuruka gwachenche kwagenda nse ndagire kurukule smash bono nero kwena na mpaka chingo kechi mpaka chigenda igo mpaka chikote chitiga kubeka magana gakora nchiri kubeka igori oka iganga mpaka forever kweka chire ngaki yabo chiakora kubeka magana for example na chingo kechi rema chibona ita kubeka magana semetinye 18 1 year 6 months 1 year 6 months chama nyakogota kwa waki dispose wachi wani muna chinyama ikabona ndagire yogo chaka ebwate chaina satana nate abo chaka chicken mash kwenda gross mash kwenda layers mash nekere ngongero roke kire na kere gwikire gross mash ngo ke mebona te kuri chikiro 7 chiendagire yase mitenye bere nemusu na eli ya layers depending on the number eliyo muri myabwate lakini biye chibona te chigiramu 130 mpaka 140 chiendagire yase ngo ke yemo na lira arosirigena yakora to kobeka kero kobeka ndagire ise kobe nsake ige minutinga amagena ogo chikonyora ari anseka gakarango ke chinchiri kuigota nande ko chiendagire ire nyinge mono na ari okoragire excess agakora tendo utede ligana ni limo okora okonyora bona kito akara tobegete ikegwango gete ndagire ye kere kepe kire kegwango ekyo igonto kore research to kamanga engo ke ige kuri kegwango gete kiendagira na beko nyara karosirigena nande ndagire nde koreki enye kore ebe moyo ekora nero neta gete igote ase buna watu nyara ko gogo to raigo ase ekerenge ndagire ye bwante echingo kechi bwante kuri ndake asogo chiendagire ye ebipime ibinu na kimubibegete ekogera gusena ndagira kimoro sereti ekogera mpaka ngoko ekuragira bya kero muri muntu ara magana ya gara manene bya amagana kora kana maya magana bwate uyoki ya yelo bya iga ukike moro sereti ekiye kogera ndagira ine go stand out kwa bengia ndagira ya ito ngisa koteba ndagira ye kwa complete meal eminatinga ndagira ye bwa madini ebintu mbire to gotumia korosi ndagira ye chibanda nchira ntubwate source of protein una cotton seed cake tugatwara soya tugatwara n'ebintu bindi bingi bitobegete mabi ko make sure ndagira ya bere balanced kana ngota ndagira ye complete meal igendagira ye ikiranete n'ebintu bitobegete bikiranete tomate ngebi akere ngoko yarire kuike sokya magana muna ari kwarara yo muri bimeri amagana ari munara manene iga none kero na arigereria aria percentage yae kero ngwa kesa abu nanyo percentage yae over 90% ye production ye kwora kinga kwetera ase chingo ke chigo na chikobeka magana endagereje igo nekera netike kwango nekere ngo kurigeta kire ebintu tobegete maiga no ise kurigeria endagereje ebintu bwate maiga tobegeta iga seed cotton seed cake nera iga chibando nchire iga ndobwate soya gaiga tugatwara amadini mbalimbali amadini mbalimbali kinyaro goteba onsi inkiura nyariko bago semya omulimi anyariko baga kubwati mbitambukiro kya abantu kubwati endele nyako baga kunyora lige saliria namono kurwasingo keki ga layers egente getangani kabisa nyimo mulimi atararengera likobeka obulimi wundi bwesi atarachaka nabwana takwene kinge nyomba ya yembiyere enyomba etumine tinge nyomba ye enyombe yebunero siri weiketu are ventilation insaine etwale ventilation insaine empe yego soa egeko gara chingo ke chimna chire maiga ngobe kachire chabu ne chabu echiko beke nyinge sana echabu yekero ya chakire kugunda ego so kya ri musuke teri ko kwa ammonia eri musure kali abere ri ko kwa ammonia ngoche ri affect chingo ono eko make sure nga empe yego soa maiga ne saine no ene kerata gete kanyora amapata ari igoro weekembe saine ngeko roro cho muri yobuna tigete atigete ri bageri asenge nga empeo yaswa nande yanyora sego sokera egere nyombe yaba fresh kire chinsa empere magaya mere enchen arafu egento kende no kurigere nyombe nga ne saine ra buguri chingo ke kerenge kikia chingo ke chata kitakoreta bono chingo ke chinyenge toko adwe se muliminga kire chingo ko ekerata tugotuga enamba fulani na ndo batalamu ngo adwe store muliminga
chinkoko ni gotoete kubika chinkoko sini 1000 enyombe sasa isiwe nete kobaiga sata chinkoko chinchiko ba congested mono egento kendo muri abonete kurigereria neso siendagira nga yakurusia ndagira yana kia konyo no intuge gekero tuligaiga gosi bona gosi nango kwanaiga ntubwate distributor yetu yo kurukona kemari town Basongo eno kembu nere to go supply ndagira bono igo gwaswaste ya kero to go tanga ndagira ito nabo kanyonyora seno kemu nabo kwanda nyonyora na kemu koso yo kurwanda onsi chagrobet inchiro rena kamwa go supply tune re distributor inchiro na ndago supply chire chitown mbali bali kwitini gaiga gusi bon igo muri myo ndwese bakonyora ndagira ya Sigma Feed ande onsi angena sare e agrobet inde onsi erangena sare lioka tebe nganda gitendagira ya Sigma Feeds igo lioka anene mono nkina ndo murimi atakire kumanya igoro yobure ndio bwechingo kechiga anene mono cha layers agento nando murimi atakire kumanya mono una nate bali itangani oporageri ikamanya na kyako chirageria lakini gento kere very important because oporageri wechingo ko go kwire gento ke koruka 70% asilimia 70 ye obuli muri bwa ebwansi akakara ngabona gento kana ikamanya ngaki endagera kwena na kindagere yere nengiera achiko ngama pata maya chingo ko chikine bwango chitatu kama ngana bwango namba ibere arigeri nyomba sako beka ndabona kerongo rigeri nyomba ya meri erangene geita etoko tebe nyomba bwana tako ba arene geita yara esauria amarweire kurinda marweire bono enyombe ne bwana tako ba sigetiga asa marweire ateyo kose abeke no ena karoba ko iga ka fence iga round agere botanga bagene bari bande bose bagocha bago sesi chingo kechiga asengencho ya marweire yara kiro muntu na baraje to kumanya yo burwire bwa kari bwoya na baraje are to burwire iga egento kende ne haiti enyombe nenkera ke ekero kurigereria se ibati ire na se chingo ko chire abona tako bachibuti nane ko chigoro to kwa na muri mimeri ekera go cha kuimburuka enyombe ka egere chingo ko nchiko itu mugasomo na kero mugasoro na bona igo mugasoro mororo chingo ke na bachira umye sana sauriyo mugasoro monge bona haiti yega ubutambo bw'enyomba bubona tako sukaibura ake egento kenda bwena tako kurigereria ne sosi amacha ali akwa chingo ko gekogera dige na tako teba lire 70% water bona amacha kwena na nare sosi amache nara amache wikaba amache amaya ayara agere chingo ko chiya chibeka magana biya na ande chinyara amache isaine egento kende ne ebyombo byo gutumia chidringa ne chifida echichire maiga akaro kurigereria ne nabwate chifida maiga chidringa nabwate maiga lakini chinde chibekirense tubona tego chimuki igorasi nini agere nchiko beke uchabume chiamanya na andi chiamanya konyo na egendo gane to kurigereria hygiene no wochenu ekara to kurigereria bachenu ase chingo ko chibekire chingo ke chinchita ke tibo gochabo ekara gochabo boko ba echiko ruara bwango na andi chikonyora amaruire ase obwango bone gento kera rabu na bodo omuri mimeri ateba ngakwa buse chabu ekira litiko onyerusia lakini kigeta kirenga osabi ase nane bintu bichikoliere ndagera bose chikonywera machi wene tebya sibigwa egere mbiko leto amaruire ase chingo kechiga ebina byegento ndatega ase obulimi bwi engana ya ugochia se omuri weta seni Kyandizi TV ane mono uyogendete gutuga obutu chingo kechiga nererie ane mono anda boko basemera na kibwante kugacha amagenabo abantu bamaiti yoro yo ko handle amagena na kuyagacha timaiti go somori mitu no toretera amagena yo address tray ende liko genda kunya gotusema yamon na boko na gototebia igoro ya na kyumo na ingana ya omwali gucha somori yetu weta seni Kyandizi TV igoro yo gotugi ko sigoro yo burendi bwa magena egento ndatebia baremi igoro yo otugi obwo bwe chingoko ndatebia omurimi nga etubeye gaye chingoko ne bwate chibesa agekogera echiro nero amagena nabwate echiro asensemo ya gusiye itogaiga chiduka nchiro chi hoteli nchiro chitaeta magena gasori ndo bwanso taeta gochako obo tukiowe na bakobeka chingoko ubichuchumbiro andale te chingoko echiga chia magena asengenja kerota geta mapato esota ta kora kirimo biashara kuikobeke chingoko chiri chirako konye bune echiga chia magena ando lete ndagire
iringi era gokonye ekenya konyora mapata mange zaidi akore gento geko kilimo biashara. Labda ni ongee na yeye mmoja wetu kutoka kampuni ya Sigma Feeds apate kutueleza ni yapi yale ambao unaona mkulima anafaa kufuatilia ili kupata mazao ama mapato mazuri kupitia kilimo ya layers. Ukisonga karibu unaweza zungumza tutakusikia. Kabisa biosecurity na kulisha kuku ishibe na ile chakula inatakikana inafaa na ile chakula ikuwe ya quality like the Sigma Feeds. The quality also gives you a better production of the eggs and the health wise. Kama unazingatia biosecurity kama uchafu nini usafi, hakuna kelele penye kuku nakaa, production haiwezi kuwa imesumbuliwa sana. Utapata mazao mazuri kama 90% ama 96% itakuwa sawa. Okay. Sasa kuna wale wakulima ambao hawaelewi vizuri jinsi ya kustore mayai. Kuna vile ambayo tunasema kuna air circulation nzuri ambayo inafanya mayai yasije yakaharibika mapema. Labda unaweza ukatueleza yanafaa kuwa stored kivipi? Unaona vile mama ameweka hizi. Ukiona the shape ya mayai there is at least is oval but kuna side that at least inakuwa subpointed kidogo. Inafaa ikuwe simama inaangalia chini. Inaangalia chini. Ndio mayai kuji ikuwe sawa. So it's supposed to siji kama hii unaona hapa. So ni hii pande yao kuji. So inafaa ikuwe hivi. Okay. Yes. Jambo lako la mwisho kwenda kwa mtazamaji wetu ni lipi? Okay, kwanza asante kwa nafasi. Sigma Feeds wameleta chakula na chakula iko kila karibu na ile agrovet karibu na wewe. Na Sigma Feeds is a quality feeds, tunatengeneza quality feeds and affordable. Affordable kumaanisha bei yetu ni bei sio yenye iko juu na sio yenye iko chini. Na kulingana na quality tunapeana. So it's a privilege to the customers ili waweze kupata chakula ya Sigma Feeds at affordable price na at available iko available kwa ile agrovet karibu na wewe. Ya pili pia sisi tuko kama extension officers, tunatembea kila mahali. Tuko karibu ili tuweze kufikiwa ili tushauriane kwa mkulima yote mwenye anahitaji ushauri hapa na pale, kwa sababu hiyo ndio kazi tuko nayo na tunafanya. Ya pili pia kuna saa zingine tunakuwa consulted. Saa zingine unaweza hitaji kuuliza swali ama kujua hali moja ama mbili, tuko available. So kwa ule mkulima anataka kufanya ile kazi nataka inakuwa na mazao mazuri, sisi tuko tayari kwa sababu feeds tumepeana feeds zenye ziko quality na ziko affordable. Ya pili kwamba tunakwanga tuko around. Tunaweza fikiwa kupitia kwa simu ama tunakuja kwa shamba lako at any point mkulima anatuhitaji. Asante, tumeshukuru sana. Labda tukirudi kwa Chris, jambo lako la mwisho kwenda kwa mtazamaji wetu tukimaliza program ya siku ya leo. Umulimi ondigerete kurwaria isiko nare gotebanga ase bulimi oboiga onyore gotagete konyora ubulimi borubia inare ko gosabanga twakire simi ase torandonsi ntona botogocha tokoe advice ngakyo bwana tokorosie nyomba yao na kyo bwana togochaka chingo keche na kyo bwana togochaka na kulingana na ikyo tagete gokora na botokoena na advice nga endagira bwana togotumia neye ase bulimi botagete gokora because ndubwate abalimi bande isikaria naba broilers bararo ba brood kienyeji nechindagira ikinto tigwate chonsi na Sigma Feeds akara kwenda ali ase agrovetiana kamo na okanyara chindagira ichi chonsi wachindagira ntogwate chonsi mpaka ichi chombo kiregento wana nago sabanga ekerota getogulimi obu nabo kotorigia ase tore tonyare ko gokonya kugendereria obulimi bwao. Mbiamono sana Chris sawa semia obu na twakire mbiamono asogo twanchira gocha nabo igo gwanchira gotsemia abalemi kelibo bwana tukubwati enga kibune yiga uchumi eyendete okonga igo bona asomwa chumore weta seni Kiandize TV ni gotogotebia nga mbiamono asokoriria umorobere yobogore minobonda botambe ni gotokubatebia nga obolemi na bwesiro na obolemi na bobonda
nekero litukulera twakwanira igoro chingoko chale asane mono tumerana naba manyikurwa ase ekambani ya Sigma Feeds banyara ko bago tutebya nga nki kembi tambo kirike wanto kubwatia elikonyora lige sadeligia tubwatia sembe tandao yetu ya Facebook Ndize TV News Digital asensemo ya YouTube Ndize TV News na bo tumera SMS wetrase nambe yo erase screen ya ogabu tubase ko bago tubwatia ase website yetu na www.ndizetv.net aiga no tokora omorobuli obweli tukolia lero wekali tukolinde ndi tukolia lero chinsabune chia lero enga kiende bye bye.